ออกคนลงบนดัดบ่าไอ้เรื่องนี้ก็ส่งเงี่ยมากันแอดดอมเนี่ยดอมนางเรียกมันโดนกบฏมันมาดองคือแอดดอมซ้อมจันบางจึงเคยท่าเตะตรงตัวหนึ่งปัญหาเพลย์ฉบับนี้ผ่องได้ไฮเอาไว้ได้กูอ้อยกอดสมกอลจมือเคยท่าการปีประมาณสัปดาห์หมดนี้คือรัฐสภาเชียนบานก็อัญเชิญคณะกรรมการปรุงได้นั้นดำไปทุกการบ่มพลื้อหนึ่งเวทเนยอัมพีปัจจัยกติในการกู้กำหนดบังคูลปรุงแดนอัมพีปัจจัยกติเตะตรงตัวหนึ่งแผ่นที่ดำไปบ่มพลื้อตัดเนี่ยดำนางเรียดำไปจีกาจุ่มเรียในรอลมนตลสงสัยเสียเสียงให้กับโดยเจียตรบานจับสายจะสาธิระตามอยากจะเจาะตัวผ่องแดงให้แต่ตรงแต่ดังปฏิการในการบ่มพลื้ออัมพีปัจจัยกิตในการกู้บังคูลในการบ่อบังคูลปรุงแดนกับโดยเจียกาบ่อดำรอยบังคูลปรุงแดนในผ่องแดนนู้ชมเมื่อเคยท่ากระนาปะไปช่างโดยเจียเด็ดดำนางเรียมอกปีกระนาปะซอมแรงสีนั้นคือมันเบียนไอกระซาเอาไว้ดับไว้เจก้าบังเจาะผู้พองหรือก็บังหันทาก้าแดดบ่อดับรอยบังโกลปรบแดดนั่นคือเจก้าถวยขาดบังตักได้หรือก็บัดบังตักได้เอาไว้ดูดีจังเตะตรงตัวนั่งจมลอยนี่ยืนเคยทานเอาเปลือกแดดซ้อมแรงซีเบียนโตเบียนตอนจังเต้าไอเหล่านี้ใบจีกิอังทาเกี่ยมเบียนไอกระซาเบียนไอบังเจาะจมล้ออังปีปัญหาในการบัดบังตึกใดนี่จึงเตะตรงตัวนั่งจมดอยนี่ครองเดียมแอดอมตัวได้แอดอมจีเนี่ยดำนางเรียให้แอดอมบานโจลไปจมดอยตัวให้กับบานทุกเกจกาในครองได้ในครองสุพีนั้นตาแอดอมมือเคยนู้จะรักแหลกขณะระบบเนี่ยดำนางเรียขณะปะซอมแรงซีได้อ่างแบบนั้นนี่ทาจีกามุ้ยได้ตรมเตาได้ที่แอดอมมาสมเพลมนอกคุณจิกาปัตเตอร์จับตั้งปีการเจนจำนาในรถสพิจิตจับตั้งปีชนำมาปอนปมบุญรอยเกิดสบใบอนาติมุยมาลาปีนี้ขยมัดสมบัญเจมองปอนชวนรวมจิตไปตรองถามคณะปะสามสีก็ด้วยเจียสามสีตลมันได้เป็นน้ามุ้ยตัวตัวสกอลไอ้ต้องออกประชังนี่คือประชังครบแบบอย่างต้องออกตัวไปกดยวลถาเมียนจะบับเฮ้ยกดดังแต่เข้าเฮ้ยก็กดเอาแต่ประชังปัญหาพรมแดนไอ้กิเพียบชมวยนองโลกบันดิตวรุณแต่บ้านโลกบ้านเราบริจาคฉบับหรอฉบับเรื่องปัดกดนั่งเหม็นกดมันดังเต้นี่วิสทัศน์ในธนาจิตในอันตรจิตมันเหม็นสามสีมันดังเต้ให้จระดนี่จระดเรื่องรู้บอกกดปิดดาวมอปิดดาวมอจังบอกยิ่งเหม็นนักบรรณาธิบุญนี่โดยสารกรมคณะปะปิจิจนครบกรอนบ่ปีมุนประมาณอนัตมุนอนัตติมุยหรือก็อนัตติปีคือการประชุมรัฐสภามาลองมาลองมีเพียบจะบกจะบอลน้อยคณะปะนี่ทั่วก็โก้ก็กายทั่วไอ้วุ๊กวอบรรยากาศในองประชุมบักเกมันใกล้จัดเก๋ดาวจันก๋ดาวจันต่อตุ๊กเอาสมาชิกสภาเลยต่อคนนี้คืออสคมไปพวกควักกระร่มไปมุดควักกระร่มบ้าบ้าก็ไปบ่มบะเราไปจีจวนกามไปจีบไปบ่มบะรำลุบฉบับไปพิเศษไปบ่มบะขณะปะไปจวนไปบ่ไอ้เรื่องมันเอาเมาดิคณะปะไปจนกัมพูชีด้วยจะมันปลุยบารมีอัมพีไปหากรมพัฒนาเนื้อติดจังเนื้อติดจังกดยุลฉบับอุติห์กดนั่งถ่ายเลยนี่ฉบับกรมทมทมอ้วนระบายยืนจังดูแต่เฮยฉบับนี้สำคัญนะสำคัญนะ
sầm khăn mạnh tên vì sầm rắp cổ đập đập tu tiên bật tí thua mấy ai bật tí sẽ thay đẹp chứ bắp mít chứ bắp sầm rắp cá bia chì bà chì chôn bà chì chôn đôi chìa cọm rõ tập bại bình đi đại miên mà bán bây rõi pram mít ra cọm nít tệ bình thi rõ tập bại bình đi miên pram rõi bài sầm bây mít ra cọm bộ mật toàn rõ bỏ dưỡng miên tạo đó bộ mùi rõ chất sập bì hay cọm nít tệ bình thi bộ mật toàn miên tạo đó bộ mùi rõi đập bì mít ra bởi dưỡng sở rốc thằng chú bắp thông buôn đi miên tạo đó bây bọn mùi rõi chất sập bộ mật ra cúp cơn này dân tự ăn vặt, sản phẩm bát tây dương, chẳng hay bản dân prau biết hả, nị tề rót cứ rót miên cho bắp chẳng hạn, đôi chia bản đất và lớn lục miên bá sát chẳng, lục thừa thà đi bài, bởi dương miên cho bắp hay tây miên cho bắp, bánh hà prom đấy việc bất bạc cát hà, nhãn na có tự đằng, hay ba cả nã bạ xong xí khuôn ấy mình đắng bản này thà lục bất chỉ mệt nhạt nhiều bài nhạt phút nhạt hồ hay bài dương bài xăm si luôn quát mặt đăng thả thơ nó khâu hái thả quát nó việc cao từ vị trí chuẩn từ tiện bà quát bà cháu con vị trí chuẩn quát thơ tật non vị trí chuẩn mấy cát mà à lúc bà quát toàn miền nái phóng quát thơ bà đăng cho bà quát miền nái để che cơ làm lồng cho bà chẳng chắc sẽ đây không sập thìa trong cả đất nước tôi rất bất ngờ, các bên dưới chợ cây hay sản phẩm bên phía lúc bán ăn nhát, nâng ăn chướng, Adam và cầm hống lại chỉ bờ thiên prom đàn là bờ dương hay lúc chỉ ăn tay tạ nhát prom đàn muốn làm chật sập phong lúc căn cả này prom đàn phong lúc bán bò đi dài thua ăn thì bài giảng chứ bà đòi bị bệnh trăng fly được không ní ỏi sự rất sập phía đây chỉ bây giờ bà tổng ở bàn khơi chứ bà đòi ai lơ chứ bà đòi ai lơ chứ bà hay dương thua ní dương thua sập hai ní có ai tam rót thọ mới bộ rót thọ mới bàn gì dây chứ bà bàn gì chứ bà trong mệt ra tìm bí, bàn chạy thả bố ra phép tức đây là bỏ bởi đi chia ra chạy cầm bởi chia mình át rùm lốp bàn đạch khát khăn nông bồm đây là bỏ khuôn để miên cầm nót khăn nông đen tì khăn nạt mùi có bia mà rồi bọn thơ nơi chẳng lọ chân năm mùi bọn và bọn rồi xám sắp bấy chân năm mà bọn và bọn rồi hà sắp bấy hai đã trở bán từ tua school đòi ăn trả chết nơi từ lọt chín năm mà buồn và buồn rồi học bấy chín năm mà buồn và buồn rồi học sắp buồn đôi chế cướp con này chấp bắp chân prom đại đi thơ tam chấp bắp rất ta thơm lớn chia chấp bắp thông chia chấp bắp cầm pu được mà chết hai và thiết ra cam ca prom đại cái nào cũng prom đại có đôi chế ăn nhà thô khai xoài riêng lúc thưa tam chấp bập thưa tam chấp bập hai đầu vây ban chia lúc xong mà xí được bổng biên chấp bập do say mình gì hai đầu pel Adam và cầm hông lúc ở thế sinh niệm lúc ăn miên say chia sầm án lúc ấy bị sầm án miên phò tang rồi nè bị pro dương tử đăng thả một đa pel đi để dễ ở vây từ ai được chấp bập ไปเลยจับไปจังลูกเบียนไอ้มาสำอางมีพ่อตังไอ้มาสู่ขนมไปจุ่มรสเพียเป็นอ่องยึงจังสลับปัตย์ลูกอันเมียนไอ้ต่องอ่ะมีไอ้ลูกต่องอ่ะแต่ไปจะลบปองไปตึ๊ดตึ๊ดเรื่องนับเซมเซมได้จะตำลบมันหล่อตำลบนั่นตำลบมันหล่อตำลบนี่มันแม่เรื่องทอมนาได้ลูกบ่าขยมยวนทำเหมือนแม่เรื่องทอมนาได้บอมปูนไปเชียบรอดปัญหานี่คือปัญหากรุธนะปัญหาบ่งโฮเชียมให้ไอ้บ้านขยับการน้ำขยับบ้านเทียนเย็นอยู่ช่วงนี้ไทยเชียนเปลี่ยนปัดประกอบได้จมห่อ
Tì bruh cách prom priêng bà răng đại biên rồi chả hỡi chấp tăng pi mà bọn phẩm buồn rồi buồn mà bọn phẩm buồn rồi phẩm bẩn bà kết tớ mở đoàn pi ní mà rối đắp phẩm mùi chân năm bà mở đắp phẩm mùi chân năm hai anh trạng chết là cả là ế tựa sổ bì học pi bà đoàn pi ní chết là 20 chân năm tay mở đoàn pi ní rất ẩm mạch thầy đời miên áp sức thì vô làm thầy thầy bản chốc cam mật thụ prom đến một thuế chỉ cam mật thụ chấp tăng bị ngay đập rắm cả đá pi bẩn phẩm bầy hơi bay cho xong xí từ con trâu cho mùi thầy cho mùi thầy nế hả rừng đi rừng mình thòm là thì con mùi thầy từ chỗ đây chỗ trước cho mùi thầy hơi bồng vay từ thưa ơi khang Việt Nam chỉ sợ trời là bỏ khuôn tụi mình bóng bố mình chưa bỏ rộn xâm đây cái nạp bạc xâm xí khuôn ảnh nhung ai vay thầy ai thua sự kiếm với thầy vay tư nì bà chưa bỏ rộn cả bà chưa lực nì cứ lực sẽ lạc chân nào cô bằng thèm tiết mà đó cái nạp bạc bà chưa chuẩn hơi cô lại nà cô trang tha xâm đại chú lúc khi đi nà lúc tốp cắt mình ở miền sừng kềm lúc mình chia sừng kềm bảo tam cái nạp bạc xong xí ai vay đào vay chứ sừng kềm thôi mà đã vì mà khóc phải bị dưng bong sầm nánh dưng tầm lạ sầm nánh châu tức lướt lớn với tới tới cho tay tôi cho chồng vả ai sừng kềm ta thưa sừng kềm tới tới tích tọt chỉ biết mình nuốt chỉ biết cho sầm bạc bảo chân khăn lách có vay khăn cao có vay đôi chân này mình khóc phải thả bộ này cứ bằng có sản phẩm nhu đại dương cơ bông bên sạp bà cà lọ chìm mùi nâng và chìa chôn thay rương này xâm bách để dụ xâm bách để châu hôn sáng lúc bà cà tiết bà cà chùm hoa thả rương này chỉ rương khá nhâm cho mùi áp sức tại bà chìa chôn Campuchia bà chìa chôn thay mình miên rương ấy chìa mùi khá thế ní mùi tại sài hà chất bố mên tên nữ bì ní nữ chân năm chô chân năm cho chân năm hà ta chăm thay mấy pi bòn đắp đi cứ bị chia chun mưa khôi thà sầm bạch và cay men vì rắc chun men bệnh chia sừng kềm bàn anh ấy sợ thế nào cả thì đây hãy từ nhún nhún phía càng càng bằng co ra phía càng càng bị phốt đăng thay chướng cho mùi Việt Nam chất sát sạp bạc cả này ai lấy ni ni nặng đi đi vô đó thôm thôm là bao Việt Nam còn bung ra bát chồ nửa lượt từ đây cả một chiều đôi chân cái nặng bạc xong mà xí lúc cầm giá lúc mong sổ đố có bông tật bằng bánh bã bởi chân mình khâu nam mới có túc ở dưới này cái đá ở dưới miền sự kiếm túc sự kiếm mó và miền sự kiếm búp búp ở lúc này ở đây cho mùi bóng bốn thế ở đây mùi bóng thế anh nó bị chặt không bị thiệp mới có bị chặt mất tiền bị chặt nó cũng thế nào bình chia phải nhà này ở bàn chắc mang kia cho prom đấy chỉ cam mật thụ cái đấng ta kéo đại chế thế à bị sát kiếm đại chế thế cái tầng cơ thân ạ bật tay bài cái bóng cờ thấy căng cát xong bóng bồn bật chưa bỏ rồi xong mấy tức bồn khai cái bồn không khai đập muối cái nắp bạc xong xí bàn bạc ai mà được xong xí tới bình nít là sốc của bóng trái bồn đàn không bệnh cờ nó khai đập muối cái lòng đàn đi chỗ tới bồn đàn chứ bình nít ní bóng cò vô prom đen vô cam mà thuốc prom đen thôi chỉ chấm nuôi như vô bài hãy bỏ to bằng co trong một túi sừng kềm túi sừng kềm bàn tay bằng bộ bị chưa bỏ rót chưa chậm lưu sầm đá chẳng chậm hà sơn để chu lúc chưa vậy na lúc tốc cắt lúc mình thua để vô bài còn không mình để biết cái nạp bạc anh ấy thế pro cái nạp bạc là bằng lúc nạp bạc bị chuẩn cứ mình còn là che đá che rốt chẳng lươn tiếp rốt chẳng lươn tiếp tay cái nạp bạc là cái đá tay ta tầm nào cũng không may tay ta ở toàn đằng ấy thì đôi chân này cầm bom bồn tốc chất cho sầm đánh mình chết sừng kềm bàn bàn tay giống bom bồn tao sẽ bị chặt tóc nè bị chặt tóc nè ở lớp bom bồn tam đan mới chẳng mệt nọ bị chưa bồn tam đan mà ba hay
bóng bốn từ kết thả chú bởi chí chuôn Campuchia tầng rộp tầng Brahma sát đại bà ông chìa một lúc đó thì chạy là bà con cháu bởi chìa bà rộp tầng hà đọc buôn liên nè à lấy dân kết khlên mơ khi em đi khi em bát khi em bà ná xong thì dây phía xa xa mạnh tầng căn bà chìa bà rộp dây ra khlên mơ thả bơ tức đấy lửa tức đấy bẹp đi hai cắt đây ở kia bẹp đi bà chìa bà rộp sốc chất thế mơ nghĩ bà mạng sạch mơ nghĩ bà chìa chuẩn cầm bà chìa bà bà ổn bà chìa bà rộp khi nhóm bà kà nào nhóm bà đôi tình đi trong này dây sầm ngặt thế chứ dây trăng sầm ngặt cả nặng bà bà chìa chuẩn môn môn á chùm non môn á môn nâng châu bà thời chọn cắt bay đầm nạc cả và bay đầm nạc cả đầm nạc cả tì mùi sân hồ cho sân hồ mùn đầm nạc cả tì bì cho bạc và nạc bạc triêm triêm hay triêm nó phụ buôn khai buôn khai lộ phụ buôn khai và triêm nó lốt đâm anh tên triêm hay bạn cho thật bình sật hay bạc là bậy ấy bạc nó xâm khăn cứ cổ rút tuông bạc sắp bắt sắp bay cho mũi tuông bạc mũi chết thả ca phía thực đầy sầm khăn nữa nghe bà khăn thế sầm khăn thực đấy nữa để cho bạc nâng cái nạp bạc bị chôn từ cái nạp bạc sinh thì mình là nghe mình cái chỗ cho máy thế cái nạp bạc bị chôn mặt bán thế sắp ruột đòi ra thực đầy bằng hô chiêm đòi ra thực đầy bờ mình ca phía thực đấy bờ lúa thực đấy miền lấy ấy miền lấy cái đăng và ta cái thơ lủng muông cái thơ lủng muông hay mình thấy Campuchia và tên na cả đôi có đôi kia bàn tay đấy lấy cả nạp bạc bị chôn mình lủng muông lụa thực đầy thế mình lủng muông khắt thực đầy ở nà na nà đấy thế mình lủng muông tôi là sao tôi khuyên bạn chuẩn bị bánh nhà Nika sầm ngắt ở bắp bắp mình thom ná là snow bạc triêm đó bạc bình sứt mình nghĩ tới món mình nghĩ buộc nhom chặt tôm khoảng bạc đây như mình tên sam supply cho năm ấy bạc cả chôn một nhom đi hay nhom châu chẳng men anh đang dây men của rút tung bạc hồ tục này cho tung bạc mơ à là tung chết khmai mơ mơ xin nhà rồi ngay xin nhà mơ bò khó hôm tâm năng ấy bò xo tâm năng ấy mơ mơ cháu ta kia mà dành thức đấy lỗ thức đấy khắt đấy ở dùn ở Việt Nam lặng lặng vì thuần hồ về cả đài tại đài biệt đài này sau bữa chưa bó rớt bữa chưa chưa rớt chưa chạy đôi chân này sẽ rộp mơ cứ xăm sang răm răm xăm là gì cái đây cầm sạc cái đây mom sơn long đô đây chỉ riêng bẩm bay bẩm bạc nhu nhung ở đây giờ thiết chết tây không ở chụp bốc chụp bò là mấy cái chắp chỗ hay miên riêng ấy cứ rốt chào trường hay ở trong bản to ở ti liên phải dứt bằng hồ chim nơi lưu tức đây Campuchia đó cầm sát là bao dương thì một đi ở tây chỉ sừng kìm cái đây của cúc nơi lưu tức đây bằng hồ chim không ai prat prat bay bạc đây một buôn côn to thì thiệt anh đứng cứ được bật bà và xong ở con ai đó ai lâu đi có xong pe về lia xong ra bên tay chân bà và xong gặp thoại bằng cúm và đại cho con cướp rõng chỉ đi cướp sự gà ra xong lòng bọn gái cướp chung điệp xua xong đại lục chung tiếu ai đọng lục chung tiếu lục lục xây nên cả nhà bọn bộ rùm chiết cướp mạch chất thàn thường ớt tu đang bởi trên trạng Campuchia nơi khăn ông cần đạp bên thầm đi cư nê tì về phía bởi trị ca xong cúm rồi bỏ vượt chú nâng tù tù bài doán có tay anh ta vô một chút bọn bộ rùm chiết xa chỉ thầm ấy
đòi đòi chún cho mùi nâng prétika vì phía để tệ tôn từ nâng prétika sông khăn để cả miến được nông prétika nâng trạng Campuchia bỏ dường. Xâm rạp đi trái nhịp hoàng đáy nhiều kết thúc dụng đã chương cho rùm nông để tì dường đi và cứ miến ai đòm xóm chấn nẹ đòm ràng riêng môn đồ khai cầm bốn nâng chì ảnh nụ prétien kỳ nạ cầm bà ca tì bồn buồn. Hai nông nụ hoàng đáy có miến lục bản đất châm phòng vô rốn bà đại chia nẹ cho bác nâng chia bà thiên vật chia sản phụ rõt vật chia đại lục bàn bà đoàn kết dụng cho rùm phòng đại bà xông cho biệp xua ả đông bà bà ọ côn hay xâm rạp rê trầy nhí cư bà thiên là bọt đại nâng trâu lượng dọc một bì phía xá cơ đôi chìa bàm phư chút tạ đoàn chôn rùm chết cư tẹ tôn tạ nâng chè rạc nơi dô bài bạc bà trắng cơ đôi chìa ôm nai tô la cá nâu Campuchia ni ai. Hai, à vậy khán, đại dừng lực dọc nơi bình thiên ở bọn này đảm bày thư cả bằng phư cho môi nâng bọn bọn bình chế bỏ rát tạm rời dạng đi vì phía bình thị ca xung cung này. Vì bố đôi bọn bọn rùm chiến trị bài thà bà chạy bọn này. Cứ cả nạp bạc bà chăng nơi Campuchia, mình thà cả nạp bạc xóm ràng xì, mình thà cả nạp bạc sật thị bà nô, lô cầm sổ khá nô tế. Dừng khơi thà bộ quạt tay anh ta bằng có chế bà nhà hà chế lá chó hay chỉ vì xét cái thật bằng cá nợ phiếp áp ua nợ nông sống cúng Campuchia này anh. Hay cá để quạt bàn thư vươi cầm hóa chung chỉ trả ơn nợ nông sống cúng chiến đi. Nợ phiếp đài rịt rọt thạp bị bà miền cá bà đăng bà đo rưu cầu bà chìa bà rọt miền cá bà đăng bà đo từ lưu rụp quạt cho mùi nâng ếch giá bọt đài quạt bà bật đài khó cho bạp nâng. Cúi quạt tay anh ta lược là ơn tha tổ la cá nâng ạ dụt đi thoa rưu cầu cá đài chập tố chập toàn quạt nâng. Cứ chỉ ca bóng phật bóng phây thư vừa bạp nẹ bà chìa thập bà tái ấy dễ đàm. Nhưng dân khơi thân đi cứ chỉ rương mối đèl thư vừa ai bóng phôn bà chìa vô rọt mùi chùm nôn nâng cứ tha ai nâng miền ca dôl cho lòng phòng đáy chùm buộc bánh hà đi. Hay thư mây đi đôi bóng phô rùm chìa chìa bà hai tha lục xóm ràng xí gọt bàn bà sứt bài bà nà thập bà tái rồi bọc gọt nâng tự đọc bóng cô bóng đáy Campuchia Việt Nam đại chỉ bằng cô muối để trở bàn bỏ vén đòi cái đại cam ca chấm rót đầu viên cái đại cam ca prom đan Campuchia nâng cái đại cam ca prom đan hàng bên Việt Nam ấy chứng ông phu ní cứ chỉ ông phu muối đã khó chịu hay rồi hốt mà đòi tiền đi cứ tẹt tôn từ nâng ca đọ bằng cô prom đan ní còn nơi tại chỉ bờ tiền ở bắt đòi cái đại của cục muối phẳng đá. Rồi hốt tới đó là cả khát xoay riêng bàn xâm rách đã tụ toàn lục xóm ràng xì nâng ở chọp cục bì chân ám nâng bì nây chế bạc mùi chùm đuôn phòng đài. Hãy tệ tôn tự nâng bà nhà đi, nhưng khuyên tha bà rọt đề cam rồi bỏ lục xóm ràng xì nâng khuyên tha miền chả ơn mò bì kháng bà tế bà răng. Đôi chế ca chọt bà kàn tha tụ là cả ạ dụt tế thoa. Hà rư gò quạt ả ăn thà quạt nâng miền ai kia xa cực khoán xâm rạm. Chỉ cả bằng chạy thay rịt rọt thà bị bà lăng bàn cắt tật đầy áo tư bởi tì Việt Nam chỉ đám lạc nâng lạc. Nhưng tệ tôn tự nâng bánh hà đi, hay chỉ đọc bồn đi khi có chọn bà đò nâu xùm núa đọc bồn đi, cứ chun tự đò ả đòm xong chân bà, xong chú biếp xua ả đòm bà. Bà, khi ông bát miên xùm núa môi phong đá để chọn ả đòm chui thư cao bằng phứ tự đò chôn rùm chiên. Đôi ả đòm chỉ đẹp hỏi thà ế rìa bát này cái nạp bạc bởi chăng sắp thường ngày đi. Tiếng mê cái nạp bạc bạc trắng, tiếng nẹ đầm nàng riêng. Nếu không có nạp bạc bạc trắng, nâng cứ tha miên ế rìa bọt đôi cái này. Cứ miên đây tha chả rạc mê dạng mấy, cứ chả rạc cô nâng dạng đôi cho nó đài. Hai bộ kia tay anh ta áng thật luôn quát nâng chỉ nẹ xin này hà chết chỉ đám lạ đừng lạ. Nhưng tệ tôn thật nâng bà nhà nít trong trang ai ả đám, không niềm ả đám chỉ xa mà chật xa phía mới rùm. Đại công phong trầm mê nhất khả nông ca bòm ra bà dòi chiết bà dòi bà chìa bà rọt nâng. Ta ạ đọc mơ khơi tha ca sài hà chiết rư gò ế rìa bọt sài hà chiết rồi bọt kà nạp bạc bà chăng nơi Campuchia bà chìa bọt nâng. Cứ miên lẹ kà nạp bạc nà đại tấu ạ đọc mơ. Chiết bông khi nhầm bà kà nà xôm kào thoai mù cung bà ông khúc bà ông nâng xôm kà rục xâm đạch ạ đọc lục chùm tiêu nâng bà chìa bà rọt tiếng ọt tu tiếng bà tì chì tì gà rụp. Xông gà rụp nâng chùm điệp xua phong đài đòl ạ kẹ dì dụ nì dì ca nè ạ kẹ dì dụ bông vật trụ bà yòn nâng tu tu bà yòn nâng xạ ca rây tiếng ọt đài bà cọp đòi miên bà chìa bà rịp hiếp
nâng lơ tức đầy Campuchia sắp phải này, chỉ tì cổ rục, nâng chỉ tì nâng cả lực. Một mộng ơ, anh nhạt, ở khi bà gà nà, khi bà bàn xôm thay em nọ côn, và chia chơi rơi, ai tha chỉ lực tầm bông, xâm rập khi bà gà nà, khi bà bàn chôn, bố bà trụ bà dân, nâng thường ngày này, chỉ lực tì môi, xâm rập khi bà gà nà. Khi em bắt có miệng cả rít đi phong lại lại bàn bánh chân có đôi chìa chai chai nơi mà tệ vô đăng khá nơi bảo vật có đôi chìa cả bị phía nơi lưu tức đây Campuchia sắp thay này ta dạng là khi em bắt chưa chạy thà bà chìa bảo vật tặng tu tăng bà tế bất tỷ vô bất tỷ chưa chạy lơ cân áp bà chị chôn Campuchia pro hòa vầy pro cân áp bà chị chôn Campuchia cứ chia cân áp bà cả tranh bì bà chị chôn rồi bỏ bà chị chôn thua vầy vầy tặng ớ đam bầy bà chị chôn chạy sợ đàn sạp thái này bà nhà tì bì cân áp bà chị chôn bất chìa miên ca tỏ su rầm đá chết ở rô riêng miền chế vật mà đó thay đi đại bà chí chôn Campuchia bàn ai kì phép chăn tẹ tại mùi quất tha chế vật rà bọc luôn bàn gom bông nâng bàn tỏ rô nơi chế vật tí bì nơi lơ tức đầy à tay tạ đó gom sọt đi mà đó bên đi bà chế bà rát Campuchia sà bài đi chí rì nâng sàn đi phép sẽ gây sốc chi bị phía bà rốt nâu sất sở rây và chia tập bà tay chấm nưa nâng sất bà nụ rốt tư ti đồng ọ biết bình bà tê ní chì kà mơ khơi bất bà gọt phía sách chạc thò màn ai nhạc nà bà lòm bà lòi bất bà gọt nà tiết cư gà nạ bà bà chí chôn Campuchia chân ní chì kà xa khuôn chấp nhận bà chí chôn rôm sốc rôm tục cố rúp cả là thị xã. Bà chí chôn Campuchia bất chí miên cá cọ cá đau rốt nơi đòi sóc ở đông rô mà nìa chưa chạy lơ cả nạp bạ bí chôn. Đây là cả nạp bạ bí chôn bàn cầm bông tại miên là tập hiếp bò đi bồ ca bìa trọ sầm bạch ai dụng chí vật là bọc bà chí chôn Campuchia. Chúng mà đó bánh hà xâm nua ở đó bó ôn sát chá rạ bà được xua xâm nua tì mùi ôm bì bánh hà xinh hà chết ở đó bó kà nạp bạc bạc chăng bà khi nhóm bà hai chì khi nhóm có đôi chì bà chì rọt tặng ớ tu tặng bà tì đại bán sắp lưu xâm lên rồi bỏ dương nửa thầy ní có đôi chưa lưu xâm lên bị mụn rồi bỏ khả nạp bạc bạc chăng bị xét xa mạc xì đại lý chuyện ní chì kà kì thạc kì xin ai hà chiết xin ai hà chiết xin ai hà chiết khả nạp bạc xa mạc xì cầm xa khà mòm xa nông lô đại lô kủa bông thả lô xin ai hà chiết bà chìa bố rát Campuchia kủa bông thả xa ích xa ích xa ích miên tí bẹp sai tí mùi sai chấm ọ chấm ọ sai tí bì sai đáy bằng áp bằng ảo bố sân hạ chết bà chí chôn bán vô chú ba thà sân hạ chết nơi còn lại na chấm đoạch na đã xong mà xí thà sân hạ chết chấm đoạch na cầm giật khá lục mâm sân lòng đồ đầy lục bố thà sân hạ chết sau này hai chết ban này thả chết miếng cà phê bát chua chết bà chết và mồm rôm chết chả ăn phải chia chun chán hai thả chết bà chết miếng cà phê bát cua thằng này chết chết hai chết cả bông thật bị bát lúc mà nơi chỗ buổi chết lúc bay thì cho pê về đi từ chê và chào rồi bỏ nẹt để chua chết bất bạc
nét là sinh chết bệnh bệnh còn tần đi mùi bệnh chưa bỏ rọt chương bệnh trả lại cho lương bất cái nạp bạc bị chôn cũng không biết bị lia đại chi thì cái nạp bạc bị chôn chưa rơ bị lia cướp bị lia là mình tha cho con mình tha không con mình tha ba con cứ xa luôn chấp bị chôn rồi bị lia thì chui bị chôn tại cái nạp bạc bị chăng cái nạp bạc xăm xí lúc cầm sạc lúc mòm sờ lòng lỗ cho dốc bị lia tầm nề rốt tầm nút chê bằng chào bằng mà đại tiền đó là nhạc sinh hạ chết bằng con bởi chí chôn bông sao ấy. Bởi dương như dây ở chơi tới xôm bây ta Brahma sát à tay tạ Brahma sát bằng rô đồm xỉa lúc đại chí Brahma đã chết lúc sinh hạ chết bất bằng con lúc tiêm tia bàn tức đây đọc bênh lình cơ thể đáp là bình lĩnh nơi lưu tức đầy nơi bởi trên là Campuchia là tìm mùi hỏi mà đọc bình đi cả nạp bạc bởi trên Campuchia mê đất nôm cả nạp bạc bởi trên Campuchia xâm đạch thẳng bầy bì xe xâm đạch à cả mà hà sẽ nạp ở đây để chú hôn sàn đại to su trong đó chết chui chết bông ra chết không biết ngay xâm ra có bỏ ăn có sắm đặt chẳng bấy mình toàn bà cô bà ca thở bà ông sinh hạ chiết phong sắm đặt chẳng bấy mình toàn bà ca thở sinh hạ chiết phong bà thưa là bấy chiết chiết mơ khơi vấn đề chiết vô khai tha sinh hạ chiết thôi bạn chưa bị chiết bỏ cho nó ở chuồn lốp bà thần nâng vấn đề xăm răng si cầm sực há mòm sờ răng đố sinh hạ chiết tại sông ron đông tức mũi mưa này nè bà thần đông tức mũi này nè ấy nát thấy chấm một sao mà xí, ai nát ta chỉ cầm dịch hà. Đã chê, đã bầm plách, bầm plành. Đã chạy chạy thua ai rừng ta ẩn, rồi mình bị chi chuẩn. Ní, cứ chả rắc, là vô bài mùi, cả hai thân là vô bài song sắc. Miên nhá, rồi bỏ, cả nạp bạc bạc chăng. Cái nhóm, bà gà nà, cái nhóm, đôi chìa chăng bạc chạy thà, bạc chi chuẩn Campuchia, xa lột bột nà, không ai, sốt bột và vắt ở sao bọc mai chia nặng căn và bút sát na bằng rôm chất bằng rôm cay ta túc cả đã kệ già thua ẩm pơ lọ còn tại cái nắp bạc bạc chăng ban cầm pung nó bẩn to nhu nhung ơi rồi ta ăn chết là chết ơi sấp cái niềm mơ một niềm bạn mà thoát ra thà trăng sao mong cho mối bập bút mình ơi thưa sao mong sẽ cái sốc nặng đầu tay cái cát miên hơi cả bông thật xe phía sân sốc bênh lên hai để dưới thì chắc thì rút nhu nhung nít chia cả bằng bánh bạc nốt hai chỉ sợ mòn khó vì này bà khó vì này nít cứ tam ca bị chạy nhỏ cho bà lò chôn bà chìa bà rọt lúc bà chả nà cho hơi đôi chân này dưng đi dây đầm lức thả kê sao sao bây ta khám mênh của sao bố có thả có sao chết vì sao chết được lại nà kê sao dưng bà ôn lúc cái sao vậy? Bây giờ chuyện sao vậy? À lấy bông sao vậy? Khi em chưa tập khi em để giấy nick bây giờ chuyện sao thế? Thủ tướng bây giờ sao? Mình bắt tập chỉ chuyện khai cái post. Bố cái sao? Vậy? Đang sinh hạ nữa từ nào? Bả. Ở đâu từ lại nào không? Bây giờ sinh hạ bây giờ chuyện bố bây giờ chuyện ở sập channel ở lục. Mình ở lục đã chế thế. Bây giờ chuyện bắt đầu sập channel mua sập lắc lục cái bây giờ nào nó ở lục cứ ở lục thua cao mà vào bây giờ chuyện vĩnh ở lục chỉ bây giờ chuyện. Hay lục bài thì dây clay máu cái nắp bạc xong mà xí cái nắp bạc bạc trắng lúc ban ban dây hết dây tiệt và hai chiều rập sấp đỏ dây lúc thả rương nít chiều rương ra thành ba cam nai cam ra thành ba cam nai thôi cho buộc kê thôi đấy buộc nắp bạc kia cam nai rương nít coach con thôi nè đôi chân bạc chiều bùa rót chẳng oh bốc chẳng bạc chiều bùa rót cái nắp bạc xong mà xí cái nắp bạc xịt mà lú chẳng oh xong lô bà chà nà mà này thà mình chấp clay mó cái nắp bạ xong xí cái nắp bạ xong nó mình chui bà chì chôn thế đôi chê bà chì chôn lúc sắc thế nào chào bà nơi bì bọn đạp bấy cứ lúc chào bố ạ sẽ khâm thế bố kì tha chẳng hay bà kì ạ chui thế còn sẽ khâm vì bố bóng bốn con trô kế sẽ khâm thà kì chui bóng bốn ấy nà đồn tật nơi cái bếp tia cái nắp bạ xong xí này nà nơi cái bếp tia rồi bò cái nắp bạ xích mà lúc khâm sẽ khá này nà
ไอ้หน้าเพลย์นะสเปียร์นี่นะขนาดเลยนะถ้าเบียดมันเราเพลย์ก้มตัวเปรียบจมูกสบายใจโจ้แต่เราไปย้อนโดนตึ๊กมาแต่หน้ากับปัดกับปุ๊กมันสมานสมาประเทศคุ้มก้มตัวเปรียบตอนโลกเอาโลกจะไว้สก๊อตอาบิบาสก๊อตหรืออาบิบาแคทเปรียบแต่ประเทศคุ้มอัดสมาก็พ้องบ่าเอาโลกไม่ปะรบตรงไม่ปะรบตะโกนปะโลกมีปีไปเลี้ยวปลากองโลกดาวเล่งโลกเราตะนกเจ้แต่คณะปะประชาชนเปลวากองรบปีไปเรียกเจ้าสมุทรานได้เช็คเขาคนนี้ประชาชนก็อัดเชื่ออันนี้ปัญหานี้นะสมจำเรียบให้บองโอนไปเชื่อประหลอดโปรเกคมิสลักอัดอิเลนเต้คณะปะประชังตำรวจกระเข้าปีคณะปะประชังประเทศนี้เนี่ยยังบานสกอลขยมประกาศนะขยมกบาลโจรวมสลับในบ้านปราบเต้เมื่อจนวนได้การละที่ตะปไตยประกอบบ้านสลับโดยเฉพาะในฮังการีโดยเฉพาะสวีเดนโดยเฉพาะละมองเกี่ยวกับจังเต้นี่คือกระดาษปะประชังสกไม้ข้อพิเกตของทั่วจิวกรรมดำใบบ้านลุยบ้านกะปะปุ๊บบกวนครัวสาครุ่นแต่ปนกบ้าออกก้นแอบบ้างตรังจำรถนี่พังได้ขยมก็เบียนกาจับอารมณ์จมูกนังเอริยาบอดระบอดอ๋อลูกได้เจอกระดาษปะประชังในกัมพูชาหนึ่งผ่องได้เจ้าตู้เต๋อใบยื่นในเย่เจี๋ยพิซซาสามันคือยื่นไอในเย่บานทาเปี่ยถัดสไนฮานั้นเวียดตอลทะเบียนการแหลบบังกรุ๊ปสไนฮาถึงอ๋อกลมทาลอยเหมือนทาแต่สไนฮาเรื่องใส่โปรซองซาโนเตสไนฮาจีดก็เต๋อการแหลบบังสไนฮาครัวซาก็เต๋อการแหลบบังยังสู้ทำแบบดอลเมาเนี่ยลูกซ้ำแรงซีหนึ่งลูกกำสุขานั้นมีนเอาไว้ได้จากการแหลบบังสำหรับประเทศจีนขยมก็มือเคยเดือดดำได้เคยทำเหมือนตอนมีนเอาไว้ตอนที่ซ้อจะบุยเดือดการแหลบบังขนมบอบประเทศจีนปนแต่เอาไว้ได้ยังมือเคยสกรรมแบบเพียบหนึ่งเอเรียบอดบอซ้ำแรงซีหนึ่งกำสุขาทวีหนึ่งกบงทวีคือการได้ตบสกัดหนึ่งบนตุ้ยบังอาการอภิวัตบอจีนตัวอย่างโดยจีเปิลได้บอกเด็กปลอดจมดุยบกกรรมบุญเชี่ยคือเกตไตแต่ตุบสกัดหายเกออาอังทาอาไว้ได้เกออาไว้ได้จีเพียบโจกใจในการตุบสกัดจมนุ้ยระบอกบอกเด็กบกกรรมบุญเชี่ยนั้นเกตหาจีตรงเวสนายหาจีระบอกเกออ๋อตัวย่างทำไมในการเติบโตบังโกลปรุงแดนกรรมบุญเชี่ยเวียดนามได้ทั่วอ้อยละอ้อก็เราเวียงมัดแต่เพียบดอละอ้อซอนถิ่นศกปรุงแดนดอละอ้อนี้เต้าจีเบียนเพียบเป็นแตงเป็นตึกนี้จะดามละหนังละให้แก่อาอังถักอัมพื้นในกาดอกประกุบบอกกีนั้นคือจะเรื่องสนาหาจิตเราโคตรบดอลเมียนตุกตอนโดยแต่บองโปนเยือกบานเชียบท้าตลาก้าสบายด่าตุกเราโคตรดอลปีชะดำยังจุ่มเป็นปัญหาในผ่องได้ชมสมเงี่ยเต้าลูกมนุษย์ชมพอลวรนวิญมาดองจุ่มเป็นเรื่องบ้าเรื่องตลาการดิชมจ้องเอาลูกมนุษย์ช่วยเป็นเจ้าท่าเรื่องเด็กเจ้าก้าอาอังเราบอลลูกซ้อมเรื่องสีได้กอดอาอังทัตุลาก้าปปอนตุลาการในสกมายนี่คือจีปปอนตุลาการมุ้ยได้เหมือนอายกจีกาบ้านได้เหมือนกู้เอาชื่อจีด้ามละดังละให้สมใดนี่ยังเคยท่าลูกซ้ำแรงซีบ้านบังหายหนึ่งเพียบสลอนสลาวหนึ่งเพียบปุ๊กกุญโจรหักไปดูจีเมียนกับหังอย่างครั้งกร้อยเป้ได้ลูกซ้ำแรงซีดังครวนถักครวนตะบานจอบกุกระยะไปปีชนามในไอจังกาได้อาอังระบอลูกซอมแรงซีนี้ตาขนมเนียมลูกมันดัดจีได้ฉบับตัวตาลูกมันดัดเบียนเอาไว้จะกาบมพลื้อตลอดจนลงจีดบ้างบ้างสมคลายนอกก้นจุบัวสมโนนี้หากสมกรบไอ้ดอมสามชิ้นตำนางเรียมันโดนขาดกัมโพดในนิติกาติบัวนอสเพียไอ้ช่องก็มีสมนอริเรียของกาโจรวมเบาสลายจุนปัจจุบันรอดได้ตามนั้นสำหรับการวิธีวิเพียปฏิการสังคมบอกท่านนี้วิจุตัวบย้อนเรื่องปัญหาระบบไอดอมสองแรงซีได้เตร์ประชมุกจมูกหนึ่งกากัดก็ได้ในนิติวิธีตลาดก้าคือยังเตร์ยลฉบับปัจจุบันรอดขมายเรื่องนี่คือจังสำหรับตัวเลือกการตัวเขาเตร่จมพัวการดอกบงกูล
mình men chưa ca thật tu khổ tư rứ có mình men tổ là ca đồng bông khai xoài riêng cắt tu lục xong đường xí bì riêng cọt xanh hà chết nữa tế nhưng ngay khi này đại bảnh hà đi bà mình chẳng thế thưa ai mình ca dôn cho bộ cho bò đôi đồng xóm chân cọt bàn nước ẩm bì tu xin nạ bì say này nhiều bài xanh hà chết rồi bọc nạp bạp chế chôn cảm chia nâng ca châu rùm chùm này để cho mình sổn thệ dôn trong có ai đồng lại từ lời sự lập chân nào đã bỏ phía bộ rốt để tới nhạc để chọc chân nào rồi cái nạp bạn dụng bài để tới bàn để tu ca con tớ bị bộ rốt tới cho lời tốt từ mình được chứ này cái cá sẽ là hạ chiệt cái cá bầm rải chiết cho lời tốt từ nâng sự lập chân nào đã bỏ mà chạc chân nào cứ bị chia chết khám ái cứ miền này cực rốt đã lại đồng xong chân bản lớn chân hình trong nhé chung bị chia bộ rốt ở dô khóc nế rồi viếng tờ la cả nâng xa krom tờ la cả đại bàn cắt cái đây từ lưu lục xóm đường xí nâng hại sự vật hiệu bài bỏ cốt cứ mình men chỉ riêng ca cắt cái đây đòi xa tại lục xóm đường xí sẽ lãnh chiết tì cứ chỉ riêng cắt cái đây đòi xa lục xóm đường xí bằng tật đọc bằng cù được chứ này bánh hà thật là tròn thà dừng nhê cái này ta từng vừa đọc bằng cù nâng xa mà đây xa hà chiết vì khóc này chẳng mạch bà xa mà đây xa hà chiết cứ chia cố cầm nít này vô ba giờ bọc cái nạp bạc này mùi này mùi cứ chia tu sinh nạp về sai nâng chai tần á phần tay tùng vơ đọc bằng cố mình men chia chai tần á sinh nạp hạ chết tê cứ chia tùng vơ rùm lộp cho bạp mùi là hai đây bàn dương ạ hiên tha chia tùng vơ rùm lộp cho bạp tí mùi ai đông xong rồi xí miên tu này tí chỉ nhận nằm nàng rìa đôi ta ai đông xong chân này bà phần tay cọt bằng pinh phê rực kích chỉ nhận đồng nàng riêng trời thất nước nông cọp khăn này chấp bạp tiếng nhận đồng nàng riêng lục xóm đường xí cái đây tiếng nhận đồng nàng riêng đồng xóm chân cái đôi chỉ nhận đồng riêng đã tới tiên một rồi phải bày rút bùng miên sở mặt tật kích ai na tới đọt bằng cô bùng đai anh tê tôi chưa bằng cô bùng đai anh chưa đồng rơi cái đây chưa bằng cô chọp lọp cái đây bà ní cứ mình men chia sẻ mặt cách chia rồi bỏ nợ nàng ría hai con mình men chia sẻ mặt cách bỏ ra sự phía đây nếu không ra thợ thầm nói nhưng mà anh trai cho bạn ta ra sự phía cứ chia ẩm nai nị tệ bảnh nhạt và mối tiền riêng ca cầm nót rụng đài con mình men chia sẻ mặt cách pro tệ bắt rồi bỏ đầm nàng ría đây đầm nàng ría nâng sự thả bàn ra sự phía bật sự phía miễn sự mặt cái bảnh nhạt ẩm pi cô ca cô nhục bài này ca cầm nót bồng đài tai mình men miễn rất ẩm nai từ cúc vía to đai này ca cầm nót bồng đài là viên cam chi Việt Nam rứ cam chi Thái nữa thế cứ dương miễn ẩm nai nị tệ pratibat để dương ban đó sẽ lấy tục chất tam giả cả bảo cho nó rớt phía bàn rớt phía chưa tăng giờ cái nặng bạc để từ tu cả con trâu bị chia bớt đập đánh muối đập non rồi thả bị bà đối với này chia rót thả bị bà để được tu khởi tới những cách cao bớt bắt to trong pu ca cứu viên những ca cầm non cầm đàn và nếu chia sầm mắt từ cách bứt bọc cốt để cháy những con rót thả thầm nói ai được cứu ca này ca bay chạy ẩm nà và mũi tiện để dừng trong chuyện thả ta riêng ra bảo lục sau mình xí trong pu thật là cả được trong bàn lược bất thiên bớt này bạn hà bồng đàn cả cúc viên bồng đàn tầm năng riêng miền sét giờ bạn hà này mở từ chế được khăn nong rót sự phía và mình men giờ từ phơi sự cam ở phía anh ta vật tay để rụm lốp từ lướt đan sự mặt cách bao nị tệ pratibat thế hôm nay nị tệ pratibat cầm pun pot cứ rót thập bì bá hai bàn miền ra chân là sừng pon cho kro mở nhà thơ đàn đầy và đại từ tu mình túc cách ca nắng hai sự mất cái chủng niên và trái cái tê nông ca cứu viên phẩm đại cứ cái nặng cam ca chết cái ca phẩm đại nông ai được chứ này bà sinh chỉ có dồi khơi thả nhưng bà bồng chó dồi khơi thả ca cầm nót cứu viên phẩm đại để thưa quạt miên ở rầm chủng mũi nông crom bỏ quạt hạ bạch băng quạt rơi do cầm nứt nông tu sinh nặng nông ca bôi bỏ rầm do máu để chết về nhé chủng mũi nông ai đầm nàng riêng mà bị cái nặng xem xét cái nặng bạch đất tấy chuyển xe cái nặng bạch đào tạo bị bá hay nâng cái nạn cam ca chủm niên của đồng đán thì chết nơi khăn ông sập phía nằm bay dừng liếc tận đáng rốt cùng nứt nát nằm bay bình chạy này cho bà ni hai chỉ cô cam là phía nông cao khăn phải chia đầu tay nâng cô cao bây giờ là bà mối tiền dương xua tha ta
sa krom tala ka yut ti thoa rư mân yut ti thoa đe ai đom xong rồi xí bàn thư ca cho bà căn thư tala ka lạ nâng lạ rương panh ha yut ti thoa đe ông ca kai ra tha bì ba mùi chùm luôn đe miên nâng ca bà chăng có thư ca bọ sài tờ tam tà mân ô gà tệ nâng ca yul thư ai bà chư bà rốt chùm bọc chùm bọc bị yut ti thoa khăn ông nây tala ka ban sạch đầy tha ca sạp chọp chùm mùi nâng khlâm xa nè ạ tà bọt bàm mình men sao cho tiền nâng sẽ tệ sang phanh nhẹ thế bà sao cho nâng sẽ tệ phanh nhẹ chờ cầm co chờ cầm kho chờ cầm cố miền sẽ tệ phanh nhẹ nâng tôi sẽ nặng khâu khné nhưng chẳng cắt cái đấy có khâu khné nhưng chẳng dứt thì thôi nơi khnông này tổ là ca cứ cà cắt cái đấy ai từ lứ tôi sẽ nặng bắt phải nhát khâm xa cho bạn đối với các anh này bỏ lục xong mình xì bạn nhà này bản đắng cứ mình men bẹp con đường kỳ khăng sầm ba đường con sầm lan chiết đi kỳ khăng sầm ba đại con rụm lốp từng vơ rồi bao con nó rụm lốp cho bắp đọt bằng cô bà anh nhá thơ đại đấy chặt tóc tha cả đọt bằng cô khẩu anh đom xong xí chỉ nè anh vọt toa cả thà ọt khẩu đời xa cầm nết tu sáu pi nâng hai bàn dương rút từ rớt ẩm nai từ lá ca bài được cô ca bài trai ẩm nai đầm mấy ơi từ lá ca vịn trai thà ta từng vơ đọt cô bao lục xong mình xí nông tuân tư nhập nàng riết khâu được trời bà nếu chưa cách ca mùi tiền mùi tiết biệt tha ai kể riêng này là cá có chưa cách ca mùi đề mình ai chết tờ tha tờ tưng tờ tư tư ai kể riêng phép này là cá miên sạch đây tha chạy cớm trời sạp cho bác luôn chùm mùi nâng khlâm xa này chạm áp hỏi bà ai tờ lơ cả dô đăng nó bác luôn được bố chạm áp nhưng chẳng ca cắt cái đây tầng ổn năng ạ cứ nhóm trong mình chạy sở rộp mà với anh ta bóng phô hôm chưa bắt đầu tham mình men chỉ ca cắt cái đây rồi bỏ tà là ca bẹp con chừng yên chừng ổn riêng lúc xong một xì hay nâng đạp bạc xong một xì là anh chết thì cứ riêng đại quát đọ bằng cù hay nâng bẹp con chạy tà na mùi tiết đại dừng hai tháng tùng vừa đại quát đọ bằng cù nâng việc đọt phô và chạy từ lứa tu sản vì chưa bỏ rộn mùi chùm nuốn bẹp con từ nâng ca nhung nhung nâng ọc áo nay từng nẹt từng nón ăn lại chiết cho mũi bị tết chết hàng từng nâng hai để nhâm trăng dây thay việc khóc hoàng pi pịa thay mà đây sài hà chiết nắng dương thời nhớ ở đa ở viên sài hà chiết hay nâng chiết nị dũng và chiết nị dũng mình men bên đây thay sài hà chiết tê chiết nị dũng cứ chiết tùng vơ mũi để thừa ở khát bong đọc kết cả chiết chiết nị dũng con tai chia tùng vơ mũi rùng khan từ đó sóc son để phê rồi viên chiết xác chiết nội dung quan tài chiết tu sơn nạn thưa ở miền cà rước ai ứng chiết xác hỏi chiết nội dung đại ác cộng phát tiết cứ thưa ở khâu tha đo bạc đi than nơi cô ca sẵn tệ giả hạ với chữ miến là viên bởi chi chiết đẳng ọ hỏi chồng nội như hai khám miên bò là tên na on rã chiết na quam trô chồng bu cái nạ bạc bạc trang trôn nội dung na mùi đại dục cô ca chiết nội dung màu tiên dục bởi chi bởi thế bà cô ca sẽ hạ chiết cứ kể đọc sản ái tám dân là ca bất bà gọt đại bà tế chiết miền đôi chứ nế bà chăng bình chạy tha cái nạp bà chăng miền nâng thì ca sẽ hạ chiết cô tại bà dân là ca sẽ phía khả nông tuân ti đồng nàng riêng hay bằng hai ngàn pi tôi sẽ nạp vì sai sản hạ chiết từ lơ bà nhà bà đại nhà mấy ní hai chữ ca chạm bạch mình men tới phơ tùng vơ đọc bằng cô hay a an tha chi ca sa chi ti mình men ti ba ba som okon luk bandat ba ai lâu ni ko som pe velia samrap bantai san ba hay ai lâu ni ko mien samnu muoi tiet dal nang pdal chun teu lục bình đất chấm phò vừa rồi mình mà đón tiếp tục trở nên rừng prom đan đi tới đây đó và đôi lục bình đất chỉ phải thả vì bên tây bờ rằng nó cứ lục xóm rằng xí bàn áng chỉ ắt tận nào mặn biên này thả áng đợi khuôn quan ắt tận nào mặn đợi khuôn quan thả khuôn quan nâng biên ai cả xa cho bà loa bà cọt bà chia bọn tài bánh bánh đi tam rồi dạ cả bỏ sải bỏ ai đom xóm chân than được biết lấy cái nạc cam cả prom đan chiết thưa cả bộ sài nó cứ khang cái nạp bạc xòm rèn xi lục xòm rèn xi rôm cho bôi đằng xem mà trực sự việc bảo quản nó khmien ai cả xa ná từ thưa ẩm nắng để thả lục xòm rèn xi đỏ bạc cô lý cứ chỉ riêng mỗi để cả đỏ nở lừa tật đầy khmái rồi có chỉ cả trôi không tật đầy khmái
rồi có dạng nào đó cứ thật không biết ở vây chìa ông nàm đáng thế. Bọn tại lâu này vì bình tế bà ráng lục xóm ràng xí thật còn miền ảy cái xa cho bà lúa hay có thật ca đài rít rõ thà bị bà thư xa bà rõ bạc ca nửa khăn ông ca cú viết bụng đàn nửa bình lý cứ chỉ rương mũi để thư ở khát bóng tực đầy còn bù dìa. Hãy quát bán á án thật quát nâng cho ảy cái xa từng lại từng buông đi từ phát đắng ông ca xa bà dì chiến. Nhưng chấm đoạn đi, xong ai lục mình đất trên đại cho bạp nóng chui, chấm biếp chút bóng bốn mới bởi tờ tạm cho bạp chiết của đôi chế cho bạp ổn trả chiết. Ta bọc côn mà nẹ nâng cái thả ai dọc rừng rào chiết thằng bú từ phát đắng phát đó, hay chế chặt tục thay chế ca bán ca đấy thế lục mình đất mà. Bà, xong ổn côn, chúng tôi xong nôn đi, hay chế sẵn sàng khăn á để chạm bạch bóng bóng chế bởi rốt, rồi dốn, chế bị xe rừng cái nắp bạc bạch trắng để lấy ní cầm bông tại para nơi yết tử vị thi nơi yết tử sản dụng bài thơ mây muối để những ảnh như vậy bàn thà riêng sâu vì ratapi ba avisit thay và chấp bón đã bơi chôn chậm nái đời đồng xong chân bàn giấy cứ nơi yêu bài chiết nơi dùng bà hai nhưng khơi nhảy nhưng mình bạch từ vì đồng lại ấy thường ngờ rừng là thả bạc áp dịch tế bằng tài này dù bài chuyện này dùng năng ta việc đại cả hai rứt có vì ta chạy được chung nhận dù bài mình hãy cho ta trong bàn ẩm ná khi mình khó rừng ta chạy được chung tế bà nhận dù bài nụ mình trả đặc chú rừng này dùng hồ hạt hồi khá miên ca từ tù gọt trời đối chứ nè bà sân chia nhận dù bài để miên xa mà đầy xa nai hà chết chăn tẹp vật vật gọt trời tài hiên và cho mục nông ca tài tù khổ trời trời tài hiên và phía xa khá ẩm bi bành hà đại cả miên được nông sân cùng tiên mà rương bành hà phòng đại và sân ba chi ai đom xa mạng si khót miên ai gà xa trả ơn hầy thả bật bà gọt tiêu tử cho hẹt ấy gọt mình bà côn mò rõ sạp hiếc mai dương ấy hai bà phía xa khá tới dương miên cả nạc cam ca chùm niên dương miên cái nặng cam ca chủng niên hùng rõ sập phía dân miền cái nặng cam ca chủng niên prum đai nó bỏ rõ thập bị bá hao dân miền nhận đầm nàng riết đây này dây phía xa khăm ai chủng mũi khi niệm bán nè hao xếp tại chọp cho nó đời xa phải chia bờ rót ai đóng xong chấn có chọp cho nó đời xa phải chia bờ rót nơi ai khai cầm bớt bà hay đầm nàng riết là tây tiết coi chẳng đấy dân thì chơi niệm tử ai cái xa nắng ta bị bớt bị trơ bị khâu ta dân cướp nền ca đừng ở miền ai xa hay dân cứu thừa chẳng mấy hay bờ sân khai trò sai từ cài bật tê dương nong nên từ che không sầm ngắt khó khăn sập hia mà rồi phải bay nhẹ từ rước nặng cam ca chừng liền từ riêng ấy cọt mình dược mơ nít bà sân chỉ miến này bà. Hay là lấy trong shop tiền thay vào màn thay môn này cứ miền bọt sầm hia môi rồi bỏ bị trụ bà răng ăn rạch chết FI ban sập hia chung môi Adam Samson si to chào xua từ lúc bạn bọt năng tiếc đạp cho đạp lá Adam Samson si ăn miến tê cứ quát sầm an tới lơ ai cả xa đại cả nặng cam ca prum đài muối để chia lại cả nặng chỉ ông ca ai cả chốn được ông ca sùng cúm đại miền tì tăng nơi ai bờ tây bờ răng nó thế đại chỉ nhẹ điệp trăm hay bởi dân pinet ai cả xa để quát ban cho màu sai nơi website bỏ quát tiết bỏ cả nặng bạn sầm xí tiết cứ do men chỉ ai cả xa để phụ quát tới giờ chỉ tới cứ do pi ai cả xa internet rập bỏ ăn lại chiết nữa để cái thọt máu nó để cho nên cái miếng phần lật tạ cam bọc luôn ai phong để cho nên ní hai để chia bành hà mùi hai chị ai cái sa này nát cái miếng này chẳng còn ăn miếng ai cái sa bị sa hè na thế hai trong chia tha bờ sân chỉ miếng bờ sân hai ấy mình đều mau ở đấy chiên nâng sầm nua bọc lục sạch ra rồi tha còn miếng sứt tập đằng để ọt chỉ cần sọc lại mùi để nhận nhiều bài hay bị xét đa tu chỉ nhận được nón này nên người ta phải trắng muối để chỉ cho là con nhiều bài muối sản phẩm Campuchia vân tay ắt vô ắt đăng ẩm pi cô ca cho bạc cô ca cho bạc chiết cô ca cho bạc on rạ chiết cô ca cho bạc on rạ chiết tu ăn này nị tệ on rạ chiết cứ rót rót tha bị ba mền mền bọc quần đầm nang riết thế bộ tì họ bắt bị sát lọt miền này đầm nang đi cái nạn phạm phải chăng tự bẩn lơ dầm lên được nông cái nạn cam ca sập hia ẩm rết ẩm pi panha sệt luôn ở Campuchia bả
mình miên thô rồi miên tùm ngôn xâm rạp ai kia vô chỉ cá bán tí vì phút đầm nàng riêng đôi ở đầm xóm chấn bất mên có chọp cho nó chỉ nhận nàng riêng bần tay có đai tu chỉ nhận nhiều bài mùi đầm nàng ai chăn tẹn nhiều bài này không chỉ bọt mùi cổng bởi có đầm nàng riêng này gần bạc chỉ nhận cho nó có chia đầm nàng ai chăn tẹn này không phải chẳng bần tay mình mên chỉ tu ông này ca tự chê xâm rạch phòl chỉ mùi nâng ăn rạch chí tí tu ông sầm rạch phao đầm nang ao nị tệ on rạch chiết sầm rập và giói bị chiết chiết khmer cử riết rót tha bì ba campuchia để chuộc cho nó bất bạc còn tận năng hái để tu ông sọp cho bát này nị tệ on rạch chiết tam là gì ông ca sập chiết chiết cái đây tam là gì ông ca on rạch chiết nhiên nhiên cái đấy cứ sách để chi ông ca on rạch rót tha bì ba bờ ông ca đây mình men chi ông ca on rạch rót tha bì ba kì hai tha ai ô cho ông ca on rạch chiết nông lẹ ngạ đôi chì ai cái chôn rồi lẹ ngạ chì ông ca cái phát thả bị ba đôi chứ này tiên mà với bọt bị sao đấy cụ tế cái nạ bạc bạc trang riêng sâu để bàn trai một tệch đôi chả đóng xong chân bàn bà biện xả mánh cứ nơi khám anh chảy nế đôi chứ này khi chông bà bàn thai tự lơ à vậy để chông mơ khơi nạ cụ tế riêng sâu bàn to tiết nông ca co sang bà tế nông ca bằng can smart phim châu rùm chủ môi group nên nhà can được cam bị chết mấy co sang một tí mình ai chen nhe chen nào ta mình dẹn là vô bài chuyện này dùng hồ hai đôi lục áp city nên cam bị chết phải chỉ khmien ở cả năng tê cua tài cai tầm rung cầm nứt làm vinh tiên mà tiền vẽ pon thì năng thì tệ ăn rạ chết con miền sứt ai vừa là bài ca mình sốc chết rồi có chừng yên chừng all khăn sầm bá nhà từ ông ca ông đã chia cho tháp bị ba này tên này nè ban phần trái không niêm chỉ nhận đài mình đăng cọt miền sơn tê tại cọt ai thưa tại ban và sân cọt mình chưa ban tâm tại cái sao ở sân nói ở chia mà tại vinh tê để mê đặc nom cho rón là vụ bài thông mũi đài nó lục đập lấy pi miền an sơn nặng mà pay và mũi cái ấy là không rõ sự phía để bị chia bỏ rót cầm bung tại trong mưa sẽ cam một phía bỏ cọt đài nữa tư chỉ thưa là bỏ mũi để bắt đăng ấy sợ bọn đấy bọn con trăng thưa con thưa tới việc miền ất thì bôi lên na thưa ai nhỉ tệ on lại chiết nâng từ tua giờ dịch đây bọn đằng bọn đo ất từ nào mặt miền pleca nước man tê môi tiền chúng nói nhỉ mình khâu hầm pi crom nên đi ca phải trắng để đôi khi nhỉ bộ ghế nâng tràn ta giờ pi kịch prom priêng son được biểu công và rí thưa chiêm mùi than nên nhỉ tệ on lại chiết sầm rắp đó sai pành hạp rộng đái là viên cầm chiết thái cầm chiết Việt Nam cứ chia mình nước đai khmien yul khmien đăng loi tằng ọt ba sân kê mình mạch mơ khlâm sa nai kịch prom prieng krong pari tê jeung aich ơi kumarai mneak kumara mneak dai chê an sa ơi kwat mơ tơ chnong chương nai sekdai prieng nai nai sekdai prom nai kịch prom prieng nung aich mơ đăng hay chnong chương kê sê chban hay đam kê sê tha kịch prom prieng niyobai muoi đam bay đọh srai chumluh nơ Campuchia cứ chỉ chủng lưu rồi viên Campuchia nên Campuchia ai riêng bánh hà phụng đáy mình mến chỉ chủng lưu Campuchia Campuchia thế cứ riêng bởi tế bì Campuchia Việt Nam Campuchia Lai Campuchia Thái đôi chân này mình mến mù là than cái tệ dốt cứ cách phụng riêng sản phẩm công phá rí xong bây giờ chẳng nóng chứ giấy phí sản phẩm rồi viên bánh chọc chủng lưu mình mến chứ mù là than cái tệ dốt này các đọc sai thế chẳng nói như hai đại cứu đặc vụ quát chốt bao bìa giữa mù than cách prom prien san phiêu công và rít chi mù than này cả đo sải tụm nó hay rứa đo sải cầm nót prom đai viên cầm chia thái cầm chia việt nam cầm chia lai thế cứ khâu hai chỉ riêng mũi của ông sầm nói nát đẹp và tuân sau mình phát đại ngạn bạn nhiều bài mình sẵn xong nâng bị chia porat com tro đo cầm nót nâng tế bờ sân thân nặng được nó mình vô làm pi cách cả này hai chục nốt như hai ca thưa nhiều bài bẩm nang hơi chăn đẹp chia và rót bẩm nang ao tu sân nặng này cầm chia và rót cứ thưa vậy tôi bị cha na bị gặp vậy na mình ai thưa pon pong trong ban ẩm nai đặc nom lo tha bị bán pon tai từ giấc này vô bài chiết này vô hô hai để nom ở vị chiêu prat thẹn không ẩn đông ẩn cả tiết dương chu phá ở riêng này vô bài chiết này vô hô hai này bấm bài ban đó sẽ đây sắp sinh sản ở riêng chiêu prat tiếp bà bác sôm ở con lục mình đặt bà hay lâu nít khuyên tháp bị lìa bỏ dương có cạn được kiện cật hái hay chỉ chọn cõi nít ta Adam trong niềm nét đầm nàng riêng nơi mình đồ cùng bớt của đôi chị đẹp đầm nàng riêng
tu trang bởi chìa nà chạy cảm bởi chìa phong đài nốt ta ạ đóm biến chìa ảnh ưu xa ấy để khlây chùn tạ đó chùn rụp chìa bỏ dân kìa. Bà xong thầy mà con ai khiêm xong ai chìa thiếp bộ đòi xa tha mà đất vừa lớn bàn bỏ xa rai chứ bà ông bì chung vinh bà nhà chứ bắp tạ tâu nông bà nhà phụm đài chứa mùi nâng xa mà xì đôi chìa lúc ban này giấy cái thái do bắt sầm phe rồi ai cả sa panty ai cả tàu bịa ký mà bị chung sầm phe nó mơ anh nó con khôn ai nhở sầm gì con khôn ai nhở bắt thực đấy nhở nó khát à khát bóng à được chứ này lúc thua nó lúc thua anh nó đôi chỉ thà dừng bà bịa thà do pre nhở sang mà đất khôn ai nhở nó bắt thế do thôi chẳng cốt nặng phải chịu bộ đoạt cao tô anh nó giờ lúc bị kêu nó con tôi, vì ăn chấm nành, bà ăn chấm nành, hơi bất hơi nhom mình một chập nhom cần tại bệnh trẻ ai chôn bom ôn chôn đồng chết tổng, ba thà nên sự cam một phép là bà khán bạn này vô bài tổng, đại cấp bung tổ thứ sự cam một phép sai đi, đại lấy cứ khán bạn pi khán bạn sam si này khán bạn cầm sự khà có ai ai tiếp bố bẩn trâu nó mòm xuống nóng đồ đại chia khi mình cả nạp bạ bắt tay thường vô bãi bình tì thường lại bình tì hay là vô bãi nó rất là phù phù tiền hiên chia đi đa bờ tây cam ở chía bờ đi chia nạp cam chía chia rót rót trâu tiền thôn thô bản tiền lúc rất là khăng lang khăng lang khăng lúc giấy bẹm ní to nó chỉ mới bị chia bờ rót đây bờ rót ní rót là bắp chia rót bờ rót rót ní rót chia bờ rót nạp bạc cao hay sản phẩm rót bị chia rót khmer mình men rót cam bị chia ní nó tức đấy cam bị chia ní bớt tê cam bị chia ní bớt rí chia nó chả cam bị chia ní mình men cam sứt là bao nà thế ăn miếng cam sứt bao nà thế cứ cam sứt là bắp chia bờ rót hay bậc cái nãy điêu thà rót rót trâu nãy cứ thế này cho mũi bị chia bờ rót đây anh nâng cứ thà bị chia bờ rót cao tốt là ai anh nâng cứ bảy hà mũi bảy hà tỷ pì nhom để trong bị chia đấy cứ thà mơ bà chí bà rốt khuyên xa bà hỏi dương rương chí bát là phần này bêl sà phía bà con bây khai thua cả nghĩa bây khai bà con sà phía rốt sà phía bà con sà má chức sà phía cả nạ bà bì chôn tổng bà chốc mù thàn thua chập tăng bì lơ mà là cầu bì xê sâm bạch ạ kẹp mà sà nà bà lấy để chú hôn xa bà bố bà chí bà rốt khuyên sà căm bà phiếp đang sắm bách đại châu, đang lục chìm tiêu bực thiên cả các bạn, chốc sạp chốc luôn cho mũi bực chìm bực rót. Bố sắm bách sắm ran mình lụa, bọn mình hơi miếng pê khla, đã tham tam luôn, bất bực con đã tham tam, sắm bách ban miếng bực sát thở, sắm bách miếng ốc cả, miếng viết na đang sắm ra, miếng viết na đang chư, đôi chân chọc. Tại ai cả nạp bạo bạch trắng, kỳ miên ở các đá chê bà mát. Kỳ rơ, bê vì thế đá chê bà mát đá tiền. Bốc cho môi đường xăm xí, cầm giật khá, nâng bóng xăm nóng đồ. Tí bình chọc, khi em bà cạn là, khi em bà xông cổ rúc, đó là bà chê bà rốt tổng ơ, chôn rộm chê tổng ơ. Khi em xông xăm nông bò tại bi chùm nịch cứ ai dũ chữ bất bà thế chết. Cứ chấm nó tìm mùi khu nhóm bát xông xa nông bồ. Xông ở bí chìa bó rốt chẳng, ồ, kháu cho lăng, bồm khu nìa, kà bìa. Lơ, xoan tì phía bình linh, lơ tức đây khu mai, chẳng mù đi kà bìa ở bàn. Bồ rốt kà mơ tư, hát đôi chì miên xa máu nên nìa kà, nì dô bài, nhu nhung. Bằng co bằng cắt đất phương dân kìa mai đôi chân này xoan tì phiếp đi dương bị bạ rồi nà dương tóc ốc ní cơ bông tè ăn quý cơ bông tè đơ cơ bông tè hôp cơ bông tè sầm ràn à vây vây tóc ốc lơ xoan tì phiếp đập bình lên đi đôi chân này cũng ói xoan tì phiếp đi cứ bắt tờ nài xo dương bắt đô vây vây tóc ốc đâm bây cáp như xoan tì phiếp cả nắp bạ phì chân cứ bắt nhà chất thập đô vây tóc ốc đâm bây xoan tì phiếp chôn bị chế bà rồi nếp chưa bao giờ tặng ót từ cầu cho là prom kia nã na cả đôi bạn na cả đôi bộ na cả đôi thì dễ bấm bay bạn bị sao để tiếp
chọn khi sản phẩm hay chọn ai trả lấp từ đó sản phẩm vĩnh cứ bây giờ bọn nó tặng tới tập bạch hàng đắt khăn biết pro anh đã côn không ai dương mình chọn prapra dương mình chọn khinh chăng dương mình chọn khinh chiêm thì chăng nơi sập thay mình toàn bật phò tàng thì chiêm không ai say mì mai cầm bia cho nó cái nắp bạc bị chôn lọp đờ chui đờ mì mai cầm bia đại ắt bắt đây sao mai bồi bồi phớt tia ở chun lục tinh co chun lục qua khát để tiền phong cắt không bạch bạch thay ra sầm bạch đi vô lo hốt lo sầm bạch đi vô chỉnh châm lo côn cầm bia chui à haru bạc co chỉnh châm côn sa cầm bia lo hốt lo Straight mày đã miên con bay, rực a malu, but you put out on a miên con bay, some bay, miên con yo bay, chun, rong wan chipra, bay bay liền tippa. Duchne, cause jung bun chung oi, nan nam wi pong vul, to a yuk, duch san aja, to a yuk chul, knip a ho chim lia tay, bong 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 trơ kapi, nuk kim bát sơn bong ti mui. Sơn bong ti pi, ra bong kim bát, ki kim bát kata. Một đám mau đi bà chìa bà rốt cam bà chìa tặng ốc trở bà canh cho cô cà pi cô cà ti mùi cứ trở bùng rừng nít tê rốt cứ rốt đầy miệng chấp bập thua ấy đầy miệng chấp bập nhãn na bà chăng tùm bà chấp bập vì tốt nâng chấm mùi nâng miệng tra bây bọn mà rồi chất xâm bật miệng tra đã kêu bát an nó hỏi bố chí bắp xâm lập ca phía mà lúc ca phía xâm cung được chứ này cứ bảo bác hỏi ổn ní tê rốt cứ rốt ở miền chí bắp ổn ní cứ bánh hát tí mùi bánh hát tí bì bổng rưng lạc thị bà chê tập tay nâng sứt mà lúc ai bán bất bà con ảo vây tư là bà chê tập tay bật ảo vây tư sứt mà lúc bật cổng ai bố cả nạp bạc bà chăng kỳ dốc bà chê tập tay khai khai kỳ dốc sứt mà lúc khai khai một thua chìm cam là vô bái đầm bay chầm bánh bắp bộ bọc quần quần kia tập nó nhằm bắt sông cổ rốt chun po bom bồn chun rộng chia tầng o sông mình sẽ sọc ra chầm lan sông o quân bà sắp đạch lục chìm tiêu ạ đòm lục chìm tiêu lục lục xây nên cái nhà bom bồn tu tu sửa cái chun chỉ thị cái rộp nâng chỉ thị rộp an ạ lâu đi đại xa tập bê vì liệt bỏ chứng bàn chiên đó thì mình chọc hai nút nhằm bắt có sông thay nhằm nó quân tự đó sắp đạch lục chìm tiêu ạ đòm lục chìm tiêu đại bàn tạm đà tu sửa nà nê tì vi phía bà trị ca sông cung rồi bỏ chứng đi tăng biệt đám rồi đó chọn xin gặp ta chụp cái này nếu sắp đã cao tiết và xông ổ cốn xông cổ rụp liệt.